Aku mau bermain mobil mainan. Ini. Ayo kita buka. Aku mau bikin jembatan. Jembatan. Jangan ikutan deh. Tangan dodo. Geseran kak, geseran nak. Nah, adik bikin apa? Nana nih. Ya, bikin wes. Nana nih. Nana bisa. Nah, kedua Nabi. Nana bisa dulu. Ya, ya. Mari ini selesai deh. Itu warna apa? Hijau. Hijau. Yang ini warna apa? Orange. Ini? Biru muda. Tapi biru. Tangan lagi, tangan lagi. Sudah. Sudah. Ini loh, sini taruh tengah sini. Nah, sekarang pasang baterainya. Ini apa? Baterainya? Dipasang guys. Wes. Sudah. Ya, ayo kita hidupkan guys. Let's go. Oh. Kok tidak kuat? Soalnya aku bikin ini tidak kuat. Harus didorong. Iya. Ini ada apa ini? Apa namanya? Lego. Lego. Nih. Sekarang taruh di sini, di atas sini, ditabrak. Wih. Sekarang ini, tabrak ini. Di sini aja. Ya. Woi. Ayo kita bikin jalan yang belok-belok. Duduk berdua sama kakak. Oke. Hidupin deh. Angkat. Satu, hitung dulu. Satu. Oh. Hei. Jatuh. Tahu sawis. Dah.